Filipino versus Americano version. No nasikugan ti babae di abroad ti ibaga ti Amerikano, it's okay honey. I will give you support and I will give you a happy family. Suportaran na kano. Ngam ti Pilipino tinagsao ay nakit gumarpa inasawa na ay anak ti amo na. Nauma siguro nga nagkatulong na. Nagkikain sa birthday party. In Amerikano, the food is delicious. Ang Filipino tinagsao, kunanakit, ay naawan ramraman na isopas da. Awang gatas na. Uray spaghetti da kaslaan emig. Hotdog lang kid din sagbaw dan. Pag nauuhaw, ang Amerikano sasabihin, I'm thirsty. Yung Filipino, ay na, alabaabanak. Pag nagutom while chatting with friends, tibagat yung Amerikano, I gotta go guys, I feel hungry. Yung Filipino mat tinagibaga, sige inak pa'y ngarod, at kilibanak pa'y man kat mabisinak. Nakikain sa fiesta ng barangay. Ng Amerikano, thank you for the delicious food. Kunada. No Filipino, ante no damabate ati kilayin kansam ityukit mangyawi da mambasit tapang malimbi. No ti may nga tao kit nakagatang tilugan na. Tibagatiyaw taga Amerika. Congratulations dude. I'm happy for you. Di ba nagsaat nung taga-gidi taga-kadyan. Pilipino mo tinagibaga ka. Nakit iso nga nakagatang kinlako na iluma ng halugan. Sigurado 5 years to pay day tata di na may cash. 35 years old. Talo. 4 anak na. Amerikano. Oh, your children is so lovely. Super cute. Diba? Iyan adore da. 35 years old nga tatalo anak na. Hindi Pilipino. Dayta, nagsapa ng tukod kami nga gumar pa. Di na naikuri, pinagadal na. Kitam-kit na, pinagsaro na. Nakadata, grigat pinagbiagda. No, taga-Amerika, kat lumumag. It's okay, honey, napintas ka latta ko nata. Beautiful latta ko nata. Yung nito Pilipino, ti lumumag. Ay, nanagalas mo kitaan, kaano kaya agsubli, di bagil nga nakutong ko nata kinya. Madinang mo, di nagsao. Kaanumot kaya suna nga pumintas. Nuti Amerikano kat nasabat mo kanalumag. Bagam how sexy kung nadalata kinyana. How pretty kung nada. Ngayon nuti Pilipino kat nasaba mo kanalumag. Ibagada kinyana. Naapit na naglumag mo. Nagalas man. Kung nada. Dida mo. Di bagada. Ay nang ibaga kinyam kanal. Alas pa yung daki sika. Pobreng Mayora po at your service.